Ketheka ni wirigiro bwakwa nwithirite uri na weekend njega narua iri Jumamosi tariki 13 mweri jwa Disemba mwaka ni 2025. Mbita wa Kabwe Mutharimi ndire Antone Annabel Muthoni na ngushikire ngatho cia mwanya ni bwega nontu bwitana mbere kutugwata mbaru gututhura nontu bwaku tugitwika nyumba ya nteto iri na igweta katetune kamero kuma kireni kirewe. Asante sana. Ukolelwa gutungatira kire mitandao kina Facebook @Meru Kenya na kinya kire YouTube @Meru Kenya na kire mitandao ingi ya kinande ya kijenzi ya ukinyaniria @Meru Kenya. Turi live kire mitandao ya kinande no ithire ugituma comment yeku ningi tukethira tukimuramura nyuma ya gukunenkeria cio kuma maturene raria andikibetu banteto bakinyite ithigithio gutigira ni bakumurika nteto report kuma maturene. Twambiririe na yegie kithomo kiritu giukiria mugongo ni ntukwinkai nyuma ya Julius Migos Ogamba OCS wa Rwangiro rwa kithomo kwithira agitumirie nayo ni mpumi cia kigerio kia KJC kana kia grade 9 pioneer cohort na ria nande musiasa Karo Murioki na uri kumerera mata gite kia mubunge no thimenti etete na mbere konania kuria kunganirwa kwawe akikuthoranga ikutho kira akuga ni kuremwa kwagirithwa na kuringwo murashi kwa kithomo kia CBE muno kitengo kia JSS nonto bwa pioneer class ya grade 9 barabaithite bakirigirwa gukinya grade 10 tariki 12 mweri twitite January mwaka twitite jwa 2026 ni riboti ithurani mwandikitwo wa Nteto Mutugi wa Kiambi. Karo Karimi Murioki ukurwira gite kia mubunge wa North Menti kire kithurano kinene kijite na urete mubunge Rahim Daud gwikia rwari rwa gutegera mutaratara jumweru jwa kithomo jwa CBC akiuga gute umwana abwirite kuthitha kigerano gia primary ndi bado ageta junior secondary okire irasi bia primary. Mheshimiwa Rahim, ushaona changamoto ambao watoto wa North Menti wanapitia kwenye muhula umepita, masomo yale ambao walifanya mtihani, umeona sisi tuko nyuma kabisa. Nataka ufanye hivi kwa dharura kwenye floor of parliament. You need to change the Education Act so that it can address the JSS, the primary school and the secondary school. Why am I saying this? There is no way mtoto anasoma primary school bwana mbaya akienda secondary school bado anarudi primary school. Tuko pamoja? JSS ziko wapi? Ziko kwa primary school, si ndio? Na walikuwa wanafanya mtihani ya wapi? Ya kwenda junior secondary school. Kweli urongo? Lakini bado wanarudi wapi? Ndio unaona hawa wazazi wote they are confused. So we must address the issue of education from an act point of view. From an act of parliament, change that so that there is proper transition. Mtoto akishafanya mtihani ya primary, aende secondary school. Akimaliza secondary school, aende hiyo ingine. Na kiri Nteto igina na sub-county Raejan Rwenjero ya Imenti East Karo netete na mbere kuinyerio batu bwa kwa obishi ya kinande nikenda ukinyanirio utungata na njira yagirite. Mimi kama Karo nimesema hiyo ofisi yako ijengwe na kistandard ya maofisi ile ingine. Iwache kujengwa kama ka bedroom kadogo. Ipanuliwe kama nini gorofa. Ikiwa na ofisi ya Huduma Center. Ndio sisi wananchi tukikuja hapa, tukikuagiza services za serikali, useme usimamishe mkubwa ya Huduma Center kwenye Imenti East. Mwambie hawa watu wanataka ID. Mambo una nini? Unanyorosha. Lakini ukiwa umekuwa squeezed kale kwa ofisi unajengewa kale kambangalo. Mimi Karo kama Murioki nimekataa. Nataka ujengewe ofisi nzuri ile ambayo hawa wananchi wote watahudumiwa na huduma zako utaweza kuzienesha Berekene, Ciothirai, Kachiua, Kithoka, Runogone, kunde na uwekeri baba. Na bwa muthia Karo na ririte wagagia bwa ukare North Menti akiuria thirikari nene gutenga kigena kia gukanana na ukaria.
But we cannot talk security when we are not talking budget. You must press upon the national government to give you enough budget so that you can address the issue of insecurity. Kiripotera Meru TV kuma gĩcigo bunge kĩa North Imenti, Mbita Mutugi wa Kiambi. Kagitino kau ni Matheta Muthuro Mung'ento na kururia mata kwa Karikuma Muthero erintere cia Kejai ni gicigo munge kia Tigania West bara bashumiritie gutariria mathina kathumba bathirite bagikurukira ni wagi borwero theru mishi yao kiara bakiolotera thirikari ya county tongeretwe ni mutumanto ethingia na rabugite kwa igitarira ya ethirite yari mawirane iguru ya mawirane nayo ni mawirane yatina ngwatiro nontubo bataingirwa mawirane ya gwithira bari na roje rwa rutheru rwa utumirwa miji inya rwa oremi ni riboti ithura mandikwetu anteto kuma mwiri oyo Tiania Adams Muturia Wathereja. Bani akariba muthirwire wa ndeke njege gicigo bunge kia Tigania West bara baichumirite bonene na kumeneria MCO ke neibae amona ngavana wa kaunti ya Meru Reverend Mutuma kumania na wagiboro wenda na ntura muturi rore twanyero imama kawira akwenja rwero twerwa nende rwero enywa na itua biana bina kema kya rutero rwa goro kwina manjire thao kenge kikaita njire ntalami na kenge kikaita rutero raronge bro na rura gwetu rukera muthiro pipe ya cheka ro chawikira roi sieko thira acha thire bagwe bateo nambi pipe cio twikira rweringi twoganacire bwonga muchi twatugurita muchi mana yaile kenda tura pipe chawikira mbi roi tokunda rwero itore pipe ira itwaikirwa roi ya twewekirwa roi nende kumaure roi na ryanto banje akoyokia roi ebanje wikira mishi bible ngwa batu ende otirure rotukinya ilambi ae tuone ende batu thine twirane nere iroi twirane nimbi iroi na kinya MCA weto na twatete rwero twikira kinya thai muchore okokeni na wete nwanga rutero ratenda twikira roi mitonto thawa batumena buru banje wikira na teria yo kinyume yo ngoteria kinyume wengo mechi ngo ekirirwo ya ntwau batumene roi buru na roi tigetu ogere wau keni ba MCA weto ontoto kui one time areta atora no amuchio thambau achiari kwa thambau ara watichen muthiro edware rora rokunyu wa mechie kenda bato ataro ero imechien kolokie mechie komi nele batu ingera batu roke tuoke baketo to airwe na kinya nara kinya kere contractor wengwa ketuoke ande kichibora kaboya lakini baro abatu okolokera kinya MCA na twena thene rwe batu twena inya thene mpara kweto kotaura kweto namba wanu kotaura tororia tere irwe tokaura ibia korea tokaura imotu tokaura kane ana tokathomethia thirikari ne yeto tomekolokera twemwira mucheyo tokiambura mepipe oyekeri mwankaro rochoke tuone kya chibora kaboya anto ba kaiba yokiria advantage ya wichekera rwendene ya nja ciao batu eturare itochokete wara turari ringi itochokete antu akwerera roi akaribaba kere na Meru TV na njira mwanyi bethirite beterire mathina kathumbara bethirite baikilukira nturene tata kanamboli na irwa kora motongi chiringi 20 na kora na mweronganga na moramba na kere mwiyeto weta ondora sene na ara kaletheria rwa ende batu twena thina nonto mwekoro na irwa kwarete orerte kurime kithanda kana irwa ukareta kurime mirongo ile kura roi wetu ma kutwa nguthuro laingo nara kanamboli ronge loria nara morokanga nenge rongero thau nari no to na roi area ya kwetu tutoroi na tijen to dhure ngabana to dhure MCA na MP anto tuchoka ringi kura mutongi na chiringi 20 na chiringi 20 mtu atekona kinya bia kura mauta atekona kinya bia kura mutu kana kinyona mutu ache bia kura kinya mboka kwa uba atu tutekira ari unende ntumayo kiringavana wa kaunti ya Meru Reverend Mutuma MCA woke neibae wa mwana mbunge wa John Mutunga mwana mbunge wa kaunti ya Meru Karambuka Ilemia Mutuma ntwethinga na ratu kwani nonto nwari dire mama etene na mama no atoretera roi
na twere githana turetara roi kana tucoke mama turetara roi no turoira mama nei tukuromba ngavana toithingia twatwalithenia turereko ato kuthurinya githima gia tukiango batu tote MCA tutamona na urere tote MP tutamona na urere batu tote kinyanga bana uwe ngavana tutamona batu tutatatia toithingia na thingeria tena kiawe batu tutamona ko batu tukua kirero kiake kinyile kinyanga bana no nto mwankira thai anto ibatukita wanyama watabange aki na baraba na inya bakinyangila bange nthi baraba tena inya ngavana ne ya twenjera kithima ketha karwirura rutikwana na ya ntore ntala muthiro iyo ngwa to weta ngavana twenjera kithima na twailie batu tutero ntoto ene atha yo te mtu akunda chai tutero na rwira kurua chai tutena 20 ekura tore ora mutuka tore ora roi mutongi 20 ng'ambe ito eta kuthura chichi akwire impara tutwatu nyang'ambe te ona bia kuria tubati ona bia kuria twana tubukona atha ito te ona bia kuria turoria kana beto bakamba na twena thirikari kato tu ingo twaheta kuija na twena thirikari ko uto kuromba na esteyo anto beto bara twathurire kuma mutunga kuma ngavana kuma keni weye bato shulekere karambu eta wa karambu wengo tutamona women refu kiripoti la Meru TV kumatia ni Betanda Msimuturia wa Thirinja. Nakio gikundi kia mbeo impolo kuma Centro Imenti ni bashumiritie kuga ni igita ria Centro Imenti kuria gikundi bakioria ngavana aumentere cia Centro Imenti ni uge baitite na mbere gukinyeria bakiuga ni mogaruku ja bata jera bakenda kwithira bakiona bari akari na mbeo mbithe kuma Centro Imenti riboti ya Jeff Wagituma na bwatongeria bantu kimbithe kuma Kariene wandine ya bothu guchie gatigati kiri gicigo mbunge ga Centro Imenti ni baugite kiri kithurano kijite ke mwaka jwa 2027 bakethira bakigwata mbaru atongeria kuma gicigo mbunge giki mono mono ro kethira kirungama giti kia ugavana ni arana ndiromba riao ne atongeria kuma gicigo mbunge giki umwethira gichumiria na kuromba giti kia ugavana ja kaunti ya Meru atuza ayuthirere ba Centro Imenti itwamwite giti kia ngavana ikeze Imenti Centro tori kundi kiu nande ngavana kana sinita no umeo omiru Centro Imenti batuza ayuthi ba Centro Imenti tukuga atiri kuma twatura tutita mthungu umunene guku tona MP yake tuti ngavana tuti CS tuti nya deputy CS tuti mbikambi tuti PA bau bana au iguru endiriri itogo sita da youth ba Centro Imenti mutongo lyo gasita akenda agite kia ngavana senator Centro Imenti kambi tukamwatu youth for example ukateka zagite kia ngavana kireta na ari egembe kireja South Imenti kireta Tigania ende were sa Centro Imenti tutakiona nkuruki baugite barenda kuthura gavana wa kuma gicigo mbunge giki ni untu mirandi ya witi na mbere ya thirikari ya county ni remi gukinya ntere iji ni araboroterete barabara cia county o amwe na sibitari cia kiende itena ndawa barabara otecio thai oteno murandi oteno jore jo mwega jwanjera kana sibitari anene bato gweta inya for example ya ngavana ate kwiyotegera mantu jatukirukira Kariene aca barabara cietu ni thoki ate kwiyotutegera sibitari citina ndawa ti maendeleo tuonete ngavana kana nya MP kana nya MCA okwe turithura ngavana umite Centro Imenti turithira twina utethio bubuingi no ntura twithira twina mahitaji ja kwenda ngavana amba kweza gatuthikira ya batu njensi twina mahitaji ja maingi tukwenda kwira ngavana wetu lakini atomba kurunga mainya Kariene ora twenwe thai atwira tuthikira ande batu itokwenda thai tuchwe ngavana kuma Centro Imenti kora gatuthikira na tuingirie mathina yetu bakirikiria ni boritie Wilson Muthaura nawe ni CEO wa KTDA kuma ntere cia Katheri
kumira werune kuga kethira na kwenda kurungama giti kia ugavana aja kaunti ya Meru kiri kithurano kiijite ni arabo baugite bakamugwata mbaru ni kenda akareta maugaruruku kaunti iji na ndre no tukwenda muno nuntu noe ukaritie majani na ndeja tukadie cibitari na njira ithuki tuthira turia mutwinde au ange turaigitwe CEO gwitwa Muthaura na acumiritie aya batu tukwenda acumiria tharani tumugwate mbaru twitania we kenda at least nya batu twithira tukaria babangi na muntu no na tukwenda tukarie atuike ngugi na tumuike ngugi tukarenie ende Muthaura nathogania bwega muno jone antu bawora bakuthira na ategere kantu egi uria gututhangikia nkiripotera Meru TV mbita Jeff Wagitumam. Nayo iri njira ya gukiria kithomo Tharaka Senator wa Tharaka Nithi Mwenda Gataya na shumiritie kuringa jeki ninge kuthomithia nkiroki ya ana 10 nonto ni kwithira baumite mijie iraithirite kinyilika kiuchumi nonto bokiaramu gutabarikia ntere i cia Tharaka. Ni riboti ya mwandiki wetu Anteto kuma Tharaka Dagara Waiguna. Korega kugana kwambura gicigo munge kia Tharaka ikuringithĩtie baingi anene kiririkano baingi bairigagira minda kiringithia nene aciari bara na bo baruthite grade 9 bakirigirwo gwitia nkathi mwanka tukugwata gigituika kinyamara kinene nkurugi kiria aciari bara bari na twana twatwije muno bakenda gukurwo ni kenda batuika nthaka aga na baumite micii ta kwibumbira monkere munthe bagitiwa ni rika riao bagitiwa na kiao kinene na kwibathura kiri bara bangi untoboringithĩtie seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi Mwenda Gataya akionjorikia warantu ya mundo bisibu wake bwina mire mwanka gitego gwandia gatunga gutigira na tababai bagukuru kubwanana na bara bangi ana nkorogi ya 10 na bana bagikuru araugita tigitego gake bo bango juno akathi na una mbere gutigira wakira monogerete ngireni na umeta mucio takwebumbira atirati wa nyuma agakari na tori bagetogo na gikeno batariganirwo gucokia nkatho ara bakiaria bogitagwa na bobongo batirani na gweregero bwana baba gukurwa bwana rwariraga ani ugwindi nyunda cio kinyakiro rwariraga no ntubokwa umenye unda tigitare tu lakini nkuibwega monto mante maruthite na njucokere kinyaka ire kwe batitho kinyoba baga kwenda gukurwa na batina gintu na tende mbura tira gutie mbura itukonyamara kinyijura endi tukua mo bai bwega muno angaina mutethia tukamwakura chege tuko twinde okay ana baba wanarira bakarite ukaba batiari tutira na njira atibura tukumba kubatethia bainge barari chetie na gukura na baba atiba ukumejie na batire tonto batira no tugomba kuruba ukakwigwa aga community rai na mubango ni ba yakuthia muna barabangi lakini Gataya na amenye mantu amariku no na marina maramena ana bamo betu kuringana bora aigwite kana ona na nemero make na roni bwega tethia na bagutuku mwiri bwega na itukenete tukene kuona ati ni mutongorio wota gwiciria bwega uria antu bara we mwene tongoretie na uguto ugite tukauga tukwenda muntu constructive politics tutauga twaigwa ni antu tabara batakwibumbira tanimo in fact akureta muoroto mwega theni ya community na itukona Gataya aganjiria community twatereka yonthe kamurema agateithia kinya mugongo wa Tharaka wigwe wimbere ta migongo ino ingi nkoroki bakiuga kinyamara giki kionthe kiumanite na iringiro rinene ria mbura kurega kugana ti munda wigintu mwenda ni miumu chene na omirepe na gwakaita kakagirite challenge yatu ni ogokira na ba watina kinyabia kuria na kinyabi chichio cha kuria chuno ndubali grade 10 secondary kwamba tariki tora mu January 2026 twaromba initiative wenu kwamberia at least ba support ndena bithomo byao na tuyo community yetu tugakera na itucokia ngatho nkona na dirikanite kwigwa etete ntu baba tena nya gwatabura wona ya tene antena antu bate ba gutuika mtura mutongu utana
o akathukia kange kaita mungi patanirwe na baka kuma gitego wandia gatonga gichigo mungi kia Tharaka nkiripotera Meru TV rito kambita ndagara waiguna Kagiteno kau abisa wa umenyeri bwa ithaka bya nyumo cia kithaka Evelyn Mokiri na oritie akari ninge mwingi kwethira ba kimenyera ithaka bya nyumo cia kithaka ninge bakaithira bakiaragania ndwego na gwitanga ndwego ira nacio shiri na mwanki jwa stima iridigaeria nyumo cia kithaka itekaune mianka kutekethia kurira nkujanio gatigate kamto na nyumo niona kimonimoni human wildlife conflict. Sogetie nkatho muno ni untu bwa conservators betu na CFOs betu bara bajukitie tagarira kwanda mite mwitune na ninde onarari wanda ndi ankubera atiri tweta kurimira mite twandite mwitune twina rwego rwetu rwa njogu rwa solar fence rwaruthiurukite the whole of Mount Kenya East ito tugutaire rwego ru nontu twiraga gutugutira twarega gutugutira rwego magugu jagaitia jakagwata waya gukagea short circuiting jagea short circuiting enanja isayakaya na njogu chia waya cietu ciaga mwanki njogu igatonya miundene yetu tukambiria kuga nikainda biresite gwitangugi au ange ni insecurity ito kuona antu baba inge kwe grade ekeri roire on the way to roire to Isiolo na grade eu itwonete rondi imwe kure baba kweja bakajukia chume wirio twekirete cie kurigiria njogu itekatagare miundene yetu bakaeta kwendia cie scrap metal kwa uga nkuga conservation ne batwe twinde tukarie njogu cietu tukarie mito yetu turimire miti yetu bwega tukarie rwego rwetu na ninge tuikarie tumenyerere tinji yetu batwi twahandite miti ja constituency yetu ya North Imenti twaimbe ya climate change mitigation itombete kwanda miti yetu mingi muno lakini kankorinya institution ira nyingi no tutwegurira maskuru miti taikianao atithani baba ingi bakaremo ikumenyera bakarugurira ng'ombe ikariwa lakini ngochokia nkatho no twahandite mwitone mite itukomba kumirimira yonthe ni tumemenyerete na tukoroma Murungu aturithirie ngai kena mite yetu igakura bwega. Niyo riboti kethira itu kimburi yetu ya mbere a kirimetha ya Meru TV gaita kuraya nonto toshokera tukethira nande tukimurika runuro mwanya nayo ni mantiige ontwire bwa Mutharaka iuna inge ni nyuma ya breaki ya ndeka inkai. Ngagwe uri mu Kenya muchiacha na nukuria ni kiama kiriko ugatonya gokinyaniria kiroto giaku gichiacha nande kiama kia nopeo ni kirugurite mirango yakio ni ondu bwaku nande no uchiandikithie no gatwika mukiama wa nopeo uri muchigo waku dial *509# na uthingatire uria umba guchiandikithia ta mukiama wa nopeo kana guchiembiria kiamene kiria uri na gitio kugweria nkoroki no uchiandikithie gukorokera eCitizen kana kiri political party portal gukorokera www.ipms.orpp.or.ke kiama kia nopeo nikio gitongeretie Meru na Kenya ngima chiandikithie narua ta mumemba kiama toriuga nopeo tupande ngazi pamoja. Karibu
Embu College, mahali vipaji vinageuka kuwa taaluma. Hapa tunakuandaa kuwa mtaalamu mwenye ujuzi unaotafutwa duniani leo. Kozi zetu ni pamoja na biashara na uhasibu, kupata msingi imara wa dunia ya fedha na biashara, uandishi, kujenga, kubuni na kuunda suluhisho za kifundi, ususi na urembo kwa ubunifu unaogusa maisha na kuongeza uelendi, upishi, kuleta ujuzi wa mapishi ya kitaalamu na ladha zinazovutia, usimamizi wa utalii, kukuandaa kwa fursa katika sekta ya utalii na huduma, sayansi ya kompyuta na tehema ambapo teknolojia ya kesho inaanza leo, elimu ya udhibiti wa uhalifu, kuchangia usalama na ustawi wa jamii, mhudumu wa afya, wahudumia wengine kwa uelendi na huruma, udereva kwa ujuzi salama na wa kuaminika barabarani. Chagua Embu College. Safari yako ya mafanikio inaanza na hatua moja. Jiunge nasi leo kwa kupiga simu 0721 152 709 ama ututembelee katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok ni @Embu College. Embu College, skills to go places. Ni bwega muno na ntobeta na mbere kurumirira Ameru TV. Twambiririe na manto yegie mambura ririgita ria thigongo amugo kongwera guciarwa kwa mwonokia Jesu Kristo. Na rurugono ru ni ruigie ontwire abo mumero ningi mutharaka yegie mambura kana rirakuri na sherehe ni ontwire bureko ni ndwimbo ireko Amero na mutharaka baina igitene ria mambura ni mantu na mitaratara ireko ni mibango ireko yethera irio ikonie ontwire na mantu yegie mambura na thigongo kiri ontwire bwa mumero. Ne riboti dramandiko wetu wa Nteto Murithi Waba. Rwimbo ni rurwina wa kuthurania antu amwe ni kenda bakomba kwija na kwirwa ntumiri iria munene aritite na rwimbo no rundu ruretaga antu amwe ni kenda bakerwa kiatho giki ni kiambi gikwambiria untu bu rwimbo rwina gitumi muno kiriria aini bakwina Atharaka kana community ya Tharaka ni thagirwa ina ndwimbo nkuruni mwanya mwanya kulingana na igita riacio kana kulingana na igita riria rwimbo ruru rukwinwa. Mwinire juju wa kitamaduni ni jukuciritie antu baba ingi muno na kwenda kuthikira na te bainaga antu baba kuma Tharaka nuntu ni rwitharwa rwi rwimbo rwa rukuciragia metho o amwe na matu.
kiaria na ikundi mwanya mwanya cia kuma Tharaka ira bicithiritwe ikinaga ndwimbo-ini ici cia gitene ni batwirite mwinire mwanya mwanya na ndwimbo mwanya mwanya uria cibati kwithirwa ikinagwa na igita riacio rira ribati kwithirwa ikinagwa nundu ndwimbo itinagwa o uu cia gitamaduni. Twina nyimbo cia kasoro cia gintwire, authi, nchungo, kibucho, njai na kinguri, nyimbo ciothe cia kienyeji. Kibucho ina wa mweri wa ena igita riakwa mbura ya munya na rwaina wa ithaka na matiga na turigu, yani tuthera tutalaga tutanitwe gitariru matigi matanawa na ru ruinairwa kienine kana ruinairwa ku ruinairwa mici thaka cia thia guturia muji wa mukuru bakarurirwa bakaina matiga makaya matiga bakaina na thaka bakiwataga ndaka ruu nandi rwimbo rwa rugwitwa kibucho na irwari nkuma muno irwendi muno rwimbo rwendetwo muno baina kinya bakeria ekuru bakacengerekana mutini muthenya bakaugagira ntaka nkemi nikwa na ndegu cianenkagirwa ntaka kanenkerwa ndegu mwari yakone ya rwendo ni bamwendete. Mwari ria mbere atanagwa ukegua na ndoni akandukana na mithera mbere mwari atanagwa ria mbere ugatuika na esima muno atakethagirwa njirani na atarugamu nthaka njirani akethagirwa muji gwago nontu atikaragaragia esima ria rautano watuikaga mwari akuguma akagira mugwatani akareterwa njai mugwatani akaroka rukiri agatano batano akinya bene rwimbo rwa ruinagirwa mwari arikia na gwitigirwa igita ria tene ni thenagina atanwa ikaingo mutaniagirwa aya atanwa batano akinya bene rwimbo rwa ruinagirwa mwari arikia na gwitigirwa igita ria tene ni thenagina atanwa ikaingo mutaniagirwa aya atanwa tiga idero byangwe byangwe munde wa arekerwa nabagu na nyugwa tiga idero byangwe munde wa arekerwa nabagu na nyugwa tiga idero byangwe byangwe uyu ni ugwaturaga kwinwa igitene ria tene rira kwithagirwa kwina ntano na rira kwithagirwa kwina maketha ja miunda nyuma ya mbura kura. Aini baba bakitaraka ni bainaga ndwimbo ici ni kethiro kibaretaga amwe na bakomba kugwirirwa untu bo bugatuma bakethwa bakitana mbere. Baba
tukwiyana rwa katutigire au ujo tugetana mbere na gicunje kebiri kya rugono ruru rwa wini bwatene wa ura bakaragaga na ura bainaga igitenere karaja murithi wa banki reportera Meru TV kuma ya miligone ya Igembe mawa amu rugono nkwagaya Jontwire bwa Mumero icunjĩ kĩa mbere kĩu kĩambiele okethirwo kĩkĩamũkĩra papa hapa kĩrĩmetha ya Nteto Meru TV indi mbĩtĩgĩria tũtegere ndwa ya kũthiria nacio nĩ ngujanio cia kĩmĩciĩ kana ĩrana kĩmonimoni GBV ĩrĩa nĩ mburano tutumano ya kĩmĩciĩ akĩaria kĩrĩ mambura ya gũkũngũĩra mĩaka 50 yao ya ngũrano Jane Kare na James Mutwiri nĩ baũrĩtie mbeo mbĩthĩ kwĩthĩra bakĩaranĩria mwendwa na mwendwa wake ĩrĩ njĩra ya kũthereria mĩciĩ antune ankujanio na ndwa itĩna baita ningi cia kuthangalania na kwaragania thĩrĩ ya mĩciĩ nĩ riboti ya mwandĩki wetu wa Nteto Mwende Olaibone bakiaria kiri kiatho kio kungwira miaka 50 kiri murano yo riu bele ban Julius Mutwiri na Jane Kare ni bachumirite na gutara mbeu mbethe kumanira cia kiri ngurano bakiwamo na kurekanira ni jonjire bakinyithitie miaka 50 kiri murano yangu chekia miaka 50 ya murano wakwa uria twajukanirie na mwendwa wakwa Jane Kare na inkuga ati uturo bu bwetu ti uturo bwa raisi ou ni uturo bwina inyama na ketha muntu atikumaniria kanomba ukarania na mwekuro we bwega kaka mutana bathurane na nyuma gwithira utimuchie bakite barabati kalite miaka iu bachiumia gukarana njati yao na mwekuro wao ketha imukuru nikenda bomba utuganja yao na njirere njega bomba kumaniria kenda bomba gutethia ana bao anikenda bomba ukara tukoya narua atugusherekea miaka 50 ira tukarite turi amwe kuma 1975 wanka tukoya narua uja nirio twari na murano tantu kwije twinayo tariki 13 uturo bubu bwa wika muci ti uturo bubu bukiambaniria na mtu na kinya jaura twambaniririe wonaga mtu ari umwega na tumantu tutwega ende kiretha we nakio maski etha wekirite warikia bugukinya muci juria akarita maski ira wambirie kuona tumantu tutwinge tuthina tutwinge ende ukarega gutumiria ati muci ugajuka thathuka oku bari wakaita karamantu yathuka nibo ya guchwa njira cia kuthiria mathina ya muno rira kwina andu aguchwa muntu wa kwario omo na kwebela rira kuri no watibwekuo kiri antu babethe kana baba kurene kwetho bakwona thina nyingi no thina chiro challenges nyingi mithemba ya kinya guchwa into bia ba tumaira bia bagatura na bia bakaria na bia batethia na bona bio bakona uturo bukuthuka na buku gya ng'ana buru bathuka ni babuite guchwa kinya pasta kana reverend kana father in church kana batire wonde uria bomba gukinyirikia nikenda bomba kuwa thina ciao bomba kwaraniria nikenda uturo bwa bomba kwithura bugichokanira kwi boba onaga bona thina ira bona bakona tibu barerigirite bagatiga bata twana atutwana tutena makosa ithari mujia Murungu na kau bwiri gutumenyera ende buria mbomba kuwa kwi Nteto ikwija ntuku iteagirite mono ukaigua muntu kinya ni oragire muntu ungi ukona gikuo kiri mbere ku kinya tunari kuga mantu ya maromba tutuga turombe ukiuraga wa buru ona kawitite kuragwa oyona muntu ikibangejete nakio bangi barigitanga nkingo randi kaba ukamba kwebera untu bubu kathira bukariria ute akuyo kamba kumatoka gaikua u akionera mbere Kagendo Mutwiri ni mwana wa Njeye wamo na mutarani urakua ni kwithirite kuri na mawagagia kathomba jara ya kuinyelia ntwaka untu akua kaita ni kakinyete kaciari ukaranthe na nabono batara mantu ya ngurano akiwa ngurano ni mbeana ni batere ote yoam mpomba kwira antu ne ati
in marriage antu iba kwenda bethira bena umiria bo bwingi muno nontu gukara miaka 50 na muntu tera isi ro mwanka bethira ibo maniritie mantu ja maingi mantu ja insecurity mono ke ekoro itubatieri kwithirwa tuli aciari tuki advise na betu na ari betu uria babatie kuimenyera na inenda kachietu tugachionia wendo nontu mantu ja maingi jarithirwa jaumite nja na alafu ana bakona kabete bonanirie uria nja ciao ithuki nontu ikwao ikwathukire kinya nao angi no mwanka bathukie na ndi itukwenda twithirwe twina mucemanio na ana betu igita rionthe tukaraia nabo tukibera marriage is good. Kiripotera Meru TV kuma bore mbeta wa mwende walaiboni. Nandi tutegere nayo ni mbito kana eromba kiri aciari muno egiteneri ria mambura ja thigonko kwithira bakibangania nontu bwa mweri jwa Januari mwaka tutite 2026 yari mashokia ana shukuru inyegitene ria mambura kuri na mianka nontu bwa kanyamu kagushokia kana bisi ya gushokia ana shukuru. Ripoti ya MC Mwetonga. MCA Kabamuri kwendera antu bawe thigunku injega na kuba mataro aria berite atiri ndienda kubuona bure in peace not in pieces agacoka akebera thigunku nijite bumenyererie ni bwega indi burikane cukuru irio una ndibonokie bira bwina bio bere pio kajoganya kacoke murungu katho nontu botwa mwaka wa 2025 mwaka itharimu mwaka ro meru ronere eromere ke slavery. These are golden jubilee here nontu meru na rutane na yombo tetheka kuma January mwanko kinya December tontu boithira kini kya kamurungu twa kinyanto au na tucoka nkatho. Number 2 nontu msimu ya Christmas inkurantu to celebrate Christmas itorika na January nontu bosokiana back to school lakini kiromba to celebrate Christmas bwega na tutrimana renge in peace not in pieces. Family njai gwatanirite njai kya kwathokana nontu bwambi nontu bantu bakora Christmas muno kutuika membi njai kwathokana nontu bwa stare together twinio. Otherwise wacha niwatakie Merry Christmas and a Happy New Year 2026 full of God's blessings. Yeah. Ona kinya mu biashara umwende ne ya mutindo ajwa kangangi niendelete customer bawe thigunku injega. Madam ndategera ikona ajaje kwena mwakuru umwe muliti biashara ndene ya mutindo ajwa kangangi na nendagia ebatire twe kangi ntijiri uri mwega womba kumbira na gitio gikinene gitenerere ne gitale thigunku womba kwithirwo kira customers baku atia kagwe cukuru ire gwitigwo thaiji okay abana bombete kwithirwo bai kugurira mwaka juju nthe jwathira omba kwithirwo kibera ate na kaba thigunku mwaka juru ethira una de kwentu kwira kubera beje bagire thigunku kwira kaba thigunku kedara ibira nkwanje kagita mwaka juthire no tu mwaka juju jurathirire na no urendagia kwibio uragita gitete bia kuba Anione ribati ekonania yege kuibangania nanto ba mashokia ana sukuru. Ni ribati yekethira itumilikilia tukumangaritia kiremetha ya Meru TV bita wakabwe mutharimi gushuguri ngatho cia mwanya ni bwega muno nonto boita na mbere kurumirira ago tuthura nonto baku tugatwika nyumba nteto nambari 1 akatetune ka Meru majenzi bakiuga nambari 1 akatetune ka Meru kumakireni kiriwe asante sana okolo gwita na mbere gotethingatira kiremetha kina de Facebook @Meru TV Kenya vile kire YouTube @Meru TV Kenya na kiri mitando ya kinandi ya ukinyaniria ya majenzi @Meru TV Kenya. Ingwedere utuko bwega.